белгілі әнші Алмаз Кішкенбаев тыңдармандарына ренжулі. Оның көңілін қалдырған мына суреттің астындағы пікірлер. Астанаға көшкен әнші қаладағы базарлардың біріне бетперде киіп барған, танымай қалады деп ойлаған көрінеді. Алайда ол халықтан айласын асыра алмаған, оны бәрібір танып қойыпты. Сол жерде суретке түскен Алмаз Инстаграмға суретін жүктеген, бірақ бұл ісі тыңдармандардың ызасына тисе керек. Пікірлерін оқыған Кішкенбаев ренішін жазып тағы бір пост жасады. Онда ол өзін өшіріп тастауын өтінген. Алдағы уақытта көрермендер әншінің, ал әнші көрермендердің ісін түсіне жатар.